สวัสดีค่ะไลบีเรียเป็นอีกประเทศหนึ่งในแอฟริกาตะวันตกนะคะที่มีสงครามกลางเมืองมายาวนานเพิ่งจะมีสันติภาพจริงๆก็เมื่อปี 2003 ที่ผ่านมานี่เองค่ะและหนึ่งในความเคลื่อนไหวในประเทศที่ทำให้เกิดสันติภาพมาจากกลุ่มผู้หญิงมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะพวกเธอถึงขั้นสไตรค์ปฏิเสธที่จะมีเพศสัมพันธ์กับสามีค่ะเพื่อที่ว่าจะได้ให้บรรดาคุณสามีทั้งหลายหันมาสนใจเรียกร้องสันติภาพกับพวกเธอด้วยและหนึ่งในแกนนำเลยนะคะของคนที่ทำการเคลื่อนไหวนี้คือคุณเลมาโบวีค่ะเธอโตมากับสงครามชีวิตวัยเด็กนั้นลำบากมากแต่เธอก็ไม่ย่อท้อนะคะจนในที่สุดมาระดมพลังของผู้หญิงในประเทศเธอเลยกลายเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสันติภาพค่ะคุณเลมาโบวีได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเมื่อปีที่แล้วปี 2011 นะคะเธอจะมาเล่าเรื่องราวอันน่าทึ่งของเธอให้พวกเราฟังค่ะLiberian women, thank you for making our country proud. Thank you for sitting in the rain and in the sun. This is your prize. This is our prize. The world used to remember Liberia for child soldiers, but they now remember our country for the white T-shirt women. Who would have ever thought that the Liberian women would have been among the faces of women's global victory, but you did it. Thank you. Leymah, how has life changed so far since you got the Nobel Peace Prize last year? I would say there's a lot of demand, a lot more demand on my time locally. Before, it was a lot of demand on my time internationally. Now there's a lot of demand locally and a lot of demand internationally. So that's the first thing. The second thing, all of a sudden I wake up one day and I'm a political figure. I have to think twice before I say anything. And I was used to a life of an activist that I would just say when I feel like saying. Now I have to structure my thoughts, because if it comes out and is misunderstood, it could make another media headline. So those are the kinds of changes that I've seen in my life. But besides that, I think life is still the same. But today, you're still a peace activist, yes, am I right? I am. Yes. What is a peace activist? Well, I would say a peace activist is someone who is constantly out there speaking up against global conflict, national conflict, local conflict, but beyond speaking out about conflict, also speaking about the adverse effect of conflict on people's life. So your whole life is motivated or driven by the fact that you talk on behalf of people, even if you have no idea of who these people are. สงครามกลางเมืองไลบีเรียเริ่มต้นขึ้นเมื่อปีคศ 1989 เมื่อเลม่าโบวีมีอายุได้ 17 ปี สงครามเกิดขึ้นจากการที่นายชาร์ลส์เทเลอร์ต้องการโค่นล้มรัฐบาล แม้สุดท้ายนายชาร์ลส์เทเลอร์จะได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีไลบีเรียแต่สงครามยังคงดำเนินอยู่เพราะต้องสู้รบกับกลุ่มที่ต่อต้านตัวเองจนสุดท้ายสงครามสิ้นสุดลงในปี 2003 นั่นหมายถึง 14 ปีที่ชาวไลบีเรียต้องเผชิญกับความโหดร้ายของสงครามจากการปล้นฆ่าข่มขืนเผาบ้านเรือนและใช้ทหารเด็กมีผู้เสียชีวิตจากสงครามกลางเมืองครั้งนี้มากกว่า 200,000 คน How was everyday life like back during the Civil War? Well, I won't say, actually, one of the things I would ask you to do is probably say, how was everyday existence, because you only existed, you didn't live, you didn't think that you were living.
You woke up every morning and you were grateful to be alive, but afraid that you were alive because you weren't certain of the next second that a bullet or someone would come and do something to you. You went to bed every evening grateful that you survived that day, but also worried that you may not see the next day. So that was the everyday life. You didn't live, you existed. Because in my opinion, living is being able to wake up and say, I will do this, I will do that, and going about it without fear that you could die.